Абур Исадилай вил алуд тийиз адан геле къекъвезвай. Ам гафунал кьуна Римдин сердердин гъиле тун патал, адал чеб винелай гьахъ михьи яз къалурдай, амма рикӀ чӀулав жасусар гьалдарнавай. Я Муаллим, Исадивай хабар кьуна абуру, ви ихтилатар ва вуна гузвай чирвилер гьахъбур тирди, вуна чин чуьхуьдай гафар тийидайди чаз чизва. Вуна Аллагьдин рекьерни гьакъикъидаказ къалурзава. Римдин пачагьдиз харж гун дуьз кар жезвани, жезвачни? Исади абуруз чӀуру ният авайди чиз лагьана: Зун килигун патал са динар гъваш. Идал алай шикил ва кхьенвай тӀвар нинди я? Пачагьдинди я, жаваб гана абуру. ГьакӀ хьайила, лагьана Исади, пачагьдин пай пачагьдиз це, Аллагьдин пай Аллагьдиз. Абуруз халкьдин вилик Исадин гафарай ам кьуна къазаматда твадай делилар жагъанач. Абур адан жавабдал мягьтел хьана, кисна акъвазна.